1 czerwca w Rybniku będzie istniał Park Kulturowy Centrum Starego Rybnika. Obejmie 300 obiektów, takich jak budynki historyczne i współczesne oraz zieleń. Rolą parków kulturowych jest ochrona przestrzeni i wprowadzenie ładu przestrzennego. Choć funkcjonują w Polsce już od prawie 20 lat, wciąż są mało popularnym narzędziem ochrony zabytków. W województwie śląskim funkcjonują tylko 4 takie parki. Karolina Komada. Kolorowe i świecące witryny sklepów, banery czy szyldy na budynkach będą w Rybniku likwidowane. Po pierwsze 2 lata na dostosowanie, po drugie, jeżeli pani na przykład ma wywieszoną nielegalną reklamę, za 2 lata, mijają te 2 lata, nielegalna reklama dalej wisi, najpierw przyjdziemy i powiemy o tym, pani, nielegalna reklama, ma pani czas 2 tygodnie na zdjęcie, nie dostanie pani od razu mandatu. Centrum Starego Rybnika. Taką nazwę ma mieć Park Kulturowy w Rybniku. Uchwałę w tej sprawie podjęli właśnie rybnicy radni. Wejdzie w życie 1 czerwca 2024 roku. Chcemy chronić to, co dla nas najcenniejsze. Oprócz tego, że w tym obszarze znajdują się zabytki, prawie 300 wpisanych do gminnej ewidencji zabytków, to oprócz tego będziemy chronić to, co jest też współczesne, ale wpisuje się w tkankę, która jest Centrum Starego Rybnika. Będziemy chronić nabrzeża związane z rzeką, będziemy chronić nie samą bazylikę, ale rejon bazyliki. Uchwała tworząca park kulturowy zakazuje też dzikiego handlu w uliczkach Starego Miasta. Będzie można prowadzić tylko handel targowy. Parki kulturowe są przede wszystkim postrzegane poprzez ład i harmonię uzyskaną, jeśli chodzi o reklamy. Natomiast nie tylko o to chodzi, bo chodzi o wszystko, co się dzieje w przestrzeni. Chodzi o meble przestrzenne, o nawet o nawierzchnię, tak, o kolorystykę elewacji, o przeróżne formy handlu, takie jak na przykład jarmarki. To wszystko jest porządkowane tak, aby mogło się odbywać we właściwy sposób w historycznej, zabytkowej przestrzeni. Park kulturowy jest jedną z 5 form ochrony zabytków. Ma to być 5. park kulturowy w województwie śląskim. Pozostałe miejsca to cmentarz żydowski w Żorach, hałda popłuczkowa w Tarnowskich Górach, obszar staromiejski i obszar grobli w Bieruniu Starym.